Más míling be sláns, más míling be suaimhneach, seach nímis an rúpráp san géarla má gúrla. An ceangel is táchtaí a bhíonar ar núlgas ná an bheith a chatha le díals le dúthracht. Níl smacht domlán agin ar éon Éire an saoil, seachas ar an íochas is ar gorcaig a féin. Má bhí míad á lorug nó má bhí míad in éimis, bhí an ciall le sunrú is seanachil na Gaileann. Is minic a bhris béal duine a thrón. Is minic ban gréasí a cathad tromhróg. Ar scá a chéile a bharan na daoine. Bíonn an túlach is mó ar an gapal is míne. Is treise an dúchas ná an a luint. Is glasíad na cnic atá bhadúing. An té nach bhfuil láidir ní fláir dó bheith glic. Brisin an dúchas trí thuaile an chuid. An té bhín siúlach, bín sí scéalach, chuir siad ar gabhar is gabhar fósa. Is minic a chealach na bríomhra míne, chalín stúma, chalín críana. Bhain cos ar siúl rud nach bhain cosan na cónaí, bín blas milliis ar freiseach na górsan. Bíon gá insint ar gach éon scéal, ní fáig an fearr ar a tháirseach chéin. Bart gan laias, fein is feardó. Leiki gan túbheog an inseog is mó. Fecin bertrod nach fecin den éonar. Tá ghunnach dé sémas ba bheas a bhein éimis. Bheach an náhan solidéir na cuile. Bíon cuir a gomh ar an tréad is gile. Glachan an bhean chrían a cóirle. Aithní an círóg eile. Mar a chapel agus jóir féir, níl sí gan lucht, ná dí gan tré. Mar a gcuireadú san airach, ní bhuineadú san óir, ní bhealtar an madar a rua faoi ró. Is fear an tláinte ná na táinte, ní é lá na báistí, rihan fear buile trí hiile go dána, ach is minic thug tuile fear buile le fána. Ní líisiil ná úsal ach híos seall gus hús seall. Ní dhéanach an saoil capal rása de asal. Cuir a mhór an túna gad. Ní bhíon an rath ach mar bhíon an smacht. Is fear banláh den lá na gá banláh den ihe. Is fear go mó ná nach deocha sé chuíthe. Sílan fear na buile gur bé féin fear na céile. Tá mbeoch sinan go saoin, beoch ráil ar go néigean.